Silnik w międzyczasie został wymieniony, naużywany, wycofano też modyfikacje i wrócono do seryjnej mapy. Jednocześnie sposób użytkowania pozostał wymagający. Dominują krótkie odcinki. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Wracamy do jednego z najbardziej niejednoznacznych przypadków na kanale, Ford Focus ST, który od samego początku pokazywał, że coś tutaj nie działa tak jak powinno. Poprzednie badania, mocne spadki lepkości, obecność paliwa w oleju i wyniki, które zostawiły więcej pytań niż odpowiedzi. Dziś wracamy do tego samego auta, ale z bardzo ważną aktualizacją. Silnik w międzyczasie został wymieniony, naużywany, wycofano też modyfikacje i wrócono do seryjnej mapy. Jednocześnie sposób użytkowania pozostał wymagający. Dominują krótkie odcinki, więc obecność paliwa w oleju nie jest tutaj zaskoczeniem. Właściciel monitoruje jednak, czy to zjawisko się nie nasila, bo od tego zależy kolejny krok, czyli ewentualna wymiana pompy paliwa. Pojawiły się też zmiany w eksploatacji. Zimą auto praktycznie nie jeździ, a dodatkowo zastosowano grzałkę płynu chłodniczego, dzięki której silnik startuje już w okolicach 40 stopni Celsjusza, co teoretycznie powinno ograniczyć problem rozcieńczania oleju. I jeszcze jedna ważna rzecz, to ostatnie badanie na olejach Millers. Obecnie w silniku pracuje już Mobil One FS w nowej specyfikacji SQ i do tego tematu wrócimy w kolejnych miesiącach. Pytanie brzmi, czy te wszystkie zmiany realnie wpłynęły na wyniki, czy mimo wszystko zobaczymy dokładnie ten sam schemat co wcześniej? Sprawdźmy, zapraszam do wspólnego eksperymentowania. Przechodzimy teraz do tej części odcinka, w której prezentuję podstawowe informacje o samochodzie, użytkowniku, zastosowanym oleju oraz sposobie jego eksploatacji. Na ekranie macie pełną tabelę, widać tam szczegóły dotyczące samego auta, czyli jego markę, model, parametry silnika, rodzaj wtrysku, czy obecność filtra cząstek stałych i ogólny przebieg. W drugiej kolejności widzimy podstawowe informacje o właścicielu i jego podejściu do serwisowania, gdzie mieszka, jak często stara się wymieniać olej i czy przy tym bierze pod uwagę nie tylko przebieg, ale też czas, czyli liczbę miesięcy. W kolejnej części tabeli znajdziecie dane dotyczące samego oleju. Zapisane są tam klasy lepkości i jakości, ewentualne aprobaty producentów samochodów, no i to, czy do tego oleju był dolewany jakiś dodatkowy preparat. W tym miejscu przedstawione są dane niezbędne do identyfikacji bazy olejowej zastosowanej w analizowanym produkcie. Kluczową rolę odgrywają tu numery CAS, Chemical Abstract Service, przypisane do poszczególnych składników chemicznych oleju. Na ich podstawie można określić, do jakiej grupy baz olejowych, API od 1 do 5, należą wykorzystane komponenty. Sposób interpretacji numerów CAS oraz metoda przypisywania ich do konkretnych grup bazowych zostały szczegółowo omówione w dwóch osobnych materiałach wideo, do których linki znajdziecie w opisie filmu. Zachęcam do zapoznania się z nimi, aby lepiej zrozumieć proces identyfikacji bazy olejowej na podstawie danych z kart charakterystyki. Na ekranie wyświetla się teraz informacja, do jakiej grupy bazy olejowej przypisałbym analizowany olej na podstawie zidentyfikowanych składników. Jeśli w publicznie dostępnych źródłach, w szczególności na branżowych forach i portalach poświęconych analizom olejowym, znajdują się raporty z badań tego konkretnego oleju, również zostaną one w tym miejscu wyświetlone jako materiał uzupełniający. Następnie mamy blok poświęcony typowej eksploatacji w trakcie tego interwału. Widzimy tam m.in. ile procent jazdy przypadało na miasto, jakie odcinki dominowały, czy to były raczej krótkie, kilkukilometrowe dojazdy, czy dłuższe trasy, oraz ile w sumie przejechał ten olej, ile miesięcy spędził w silniku i czy przed wymianą była robiona jakaś płukanka. No i na końcu dla porządku pokazuję też fragment książki serwisowej albo instrukcji, żeby zobaczyć, jakie są ogólne wytyczne producenta dotyczące oleju silnikowego w tym samochodzie. To nam pozwala sprawdzić, czy zastosowany olej był zgodny z tym, co przewidziano fabrycznie, czy może właściciel świadomie wybrał trochę inną specyfikację ze względu na swoje potrzeby. To tyle w tym naszym stałym technicznym segmencie, dzięki temu mamy już pełny kontekst, wiemy jaki olej został użyty, w jakich warunkach pracował i co zaleca producent. Dzięki temu łatwiej będzie później zinterpretować wyniki badań, które za chwilę Wam pokażę. Przechodzimy do badań laboratoryjnych, najpierw pomiar oleju świeżego, w drugiej kolejności próbka oleju przepracowanego, w tle podczerwień. Zapraszam do wspólnego eksperymentowania.
Lepkość dla oleju świeżego jest następująca: 67,4 mm² przez sekundę w 40 stopniach oraz 12,1 w 100 stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi 180. Sprawdzamy zgodność z deklaracją producenta. Różnice na poziomie 10% nie są standardem w tego typu weryfikacjach. Coś tutaj nie gra, sprawa do wyjaśnienia. Z dobrych informacji jest taka, że wskaźnik lepkości jest idealnie zgodny z tym, co deklaruje producent. Barto przekazał już tutaj swój komentarz. Chętnie poznam Wasze zdanie. Zapraszam do sekcji komentarzy. Przechodzimy do pomiaru lepkości oleju przepracowanego. Zapraszam. Lepkość dla oleju przepracowanego jest następująca: 38,6 w 40 stopniach oraz 8,5 w 100 stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi 206. Liczymy zmiany procentowe. Co tu dużo komentować, jest kiepsko. Przechodzimy do kolejnego etapu badań, test bibułowy. Użyjemy testu IDEA od MCU oraz testu wewnętrznego R2D w opcji z 3 bibułami. Zobaczcie, jak wyglądała aplikacja kropli na test oraz kilka zdjęć zrobionych po określonym czasie. Przeglądamy raport. Noty 6, 3, 4, 5. Komentarz następujący: proces spalania jest wyraźnie nietypowy względem bardzo niskiego przebiegu oleju. Należy pilnie sprawdzić przyczyny ze względu na możliwe zbliżające się uszkodzenie silnika. Podwyższona zawartość paliwa, podwyższona zawartość wody. Zobaczmy teraz, jakie wyniki otrzymano w oparciu o testy R2D. Wyniki dla pierwszej bibuły. Kiepsko to wygląda. Wyniki dla drugiej bibuły. Również bardzo słabo to wygląda. Wyniki dla trzeciej bibuły. Niebieska poświata delikatnie widoczna, natomiast zwraca uwagę ilość zanieczyszczeń. To jest ten środek plamy. Ogólnie test bibułowy kończy się wynikiem negatywnym. Przechodzimy do podczerwieni. Rejestrujemy widma. Przyglądamy się otrzymanym wynikom, porównujemy widmo oleju świeżego z widmem dla oleju przepracowanego.
Następnie generujemy widmo różnicowe, żeby sprawdzić, w jakim stopniu olej zdegradował z punktu widzenia zmian parametrów chemicznych. W podczerwieni uwagę przyciągają następujące miejsca: stopień nitrooksydacji, czyli proces spalania, wartości zdecydowanie zbyt wysokie, jak na zadeklarowany przebieg oleju, utlenienie oleju również, plus zanieczyszczenie oleju widoczne w 2 miejscach na widmie. Do tego dochodzą silne piki od paliwa, to również sprawa do podkreślenia. Podsumowując, otrzymano kiepskie wyniki. Barto otrzymuje wyraźny feedback, że proces spalania smarowania w tym silniku należy poddać szczegółowej weryfikacji, żeby uniknąć kolejnych awarii w przyszłości. Wszystkie przeprowadzone testy są ze sobą spójne i jednoznacznie wskazują na problem. Mamy wyraźną degradację lepkości, negatywny wynik testu bibułowego oraz silne sygnały w podczerwieni związane z paliwem i procesami spalania. To nie wygląda jak standardowe zużycie oleju przy tym przebiegu, tylko jak efekt nieprawidłowych warunków pracy silnika. Najważniejszy wniosek na tym etapie jest prosty. To nie olej jest tutaj głównym problemem, tylko środowisko, w którym pracuje. Dopóki nie zostanie zidentyfikowana przyczyna nadmiernego rozcieńczania paliwem i zaburzonego procesu spalania, każdy kolejny olej będzie kończył w bardzo podobny sposób. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie. Z góry dziękuję za aktywność na kanale, bo jest ona bardzo ważna. Komentarz, łapka w górę, subskrypcja kanału to sygnały dla mnie, że prowadzone eksperymenty spotykają się z Waszym zaciekawieniem. Zapraszam osoby zainteresowane udziałem we wspólnym eksperymentowaniu do kontaktu mailowego. Znajdziecie go w opisie filmu. Dziękuję wszystkim patronom kanału za wsparcie inicjatywy prowadzenia eksperymentów na platformie YouTube. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do tego grona. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!